Já. Skipan? Sa. Tilbúin? Já. Já. Já, samþykkt. Skipan? Satt. Tilbúin, samþykkt. Tilbúin, satt. Já. Ég vil. Tilbúin? Já. Já. Tilbúin. Tilbúin, samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Já. Tilbúin? Já. Ég vil. Hver er það samþykkt satt? Já. Grjótsveinn. Skipan? Ég vil, veiðimaður. Já, timbursveinn. Já, timbursveinn. Tilbúin. Veiðimaður. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Timbursveinn. Tilbúin. Veiðimaður. Já, veiðimaður. Veiðimaður. Já, veiðimaður. Grjótsveinn. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Timbursveinn. Thank you.
Tilbúin. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil, veiðimaður. Tilbúin. Grjótsveinn. Já, ég vil. Hver er þar satt? Tilbúin? Tilbúin? Skipan. Ég vil. Samþykkt? Ég vil. Samþykkt? Já. Skipan? Ég vil. Já. Skipan. Skipan. Skipan? Já. Grjótsveinn. Já, grjótsveinn. Tilbúin, timbursveinn. Já, satt. Tilbúin, satt. Skipan. Ég vil. Samþykkt, samþykkt, já. Hver er þar? Samþykkt, já, já, já. Skipan, skipan. Timbursveinn, tilbúin, samþykkt. Já. Skipan, ég við satt. Samþykkt. Já. Timbursveinn. Tilbúin. Satt. Skipan. Timbursveinn. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er þar? Já. Ég við. Já. Hver er þar? Skipan. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Já. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Skipan. Satt. Já. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Grjótsveinn. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Grjótsveinn. Skipan. Ég vil, ég vil. Tilbúin, ég vil. Skipan. Grjótsveinn. Hver er þar? Grjótsveinn. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Já.
Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Skipan. Já. Hver það? Ég vil. Satt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Satt. Skipan. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Grjótsveinn. Já, grjótsveinn, já. Grjótsveinn. Hver þar? Tilbúin. Já, samþykkt. Samþykkt. Já. Hver þar? Grjótsveinn. Skipan. Grjótsveinn. Já. Já, ég vil. Já, ég vil. Skipan, ég vil. Til sætisnáðan. Tilbúin. Já, ég vil. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Hver þar? Tilbúin. Hver þar? Já, skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Já, já. Já, hver þar? Grjótsveinn. Tilbúin. Grjótsveinn. Já, já. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já, samþykkt. Skipan. Timbursveinn. Skipan, timbursveinn. Tilbúin. Já, ég vil. Skipan. Já, ég vil. Já, tilbúin. Ég vil. Skipan. Ég tilbúin. Vil. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Skipan.
Hver er ég þar? Vil. Já, ég vil. Timbursveit. Timbursveit. Já, samþykkt veiði maður. Grundsveit. Skipan. Grundsveit. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Grjótsveit. Já. Grjótsveit. Skipan. Ég vil. Já. Sækil fram. Já. Já. Sækil fram. Orstu skar. Já. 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 Tilbúin. Skipan. Já. Já, grjótsveit. Tilbúin. Ég vil. Já, já. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Til orðstu slag. Já, sækið fram. Tilbúin? Já, veiði maður. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Timbursveit. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. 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 Já. Já. Timbursveit. Já. Hver er það? Tilbúin. Timbursveit. Hver er já. Það? Já. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Timbursveit. Hver er þar? Samþykkt. Timbursveit. Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Skipan.
Tilbúin. Tilbúin. Já, já, samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. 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 Samþykkt, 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 já. Já. Tilbúin. Rátt. Tilbúin. Tilbúin. Já. Átrás. Hver það? Tilbúin. Samþykkt. Orðustu þar. Já. Timbur sveið ég vil. Já, já, já. Hver það? Tilbúin. Tilbúin, ég vil. Tilbúin, ég vil. Skipa? Satt. Já, ég vil. Hver það? Samþykkt, samþykkt. Tilbúin, ég vil. Skipa? Já. Já, samþykkt. Tilbúin, tilbúin. Til orustu slag. Tilbúin, ég vil. Skipa, samþykkt. Já, orustu slag. Orustu slag. Tilbúin. Já, ég vil. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Skip hann. Skip hann. Skip hann. Já. Grjóðsveit. Tilbúin. Satt. Hver satt? Samþykkt. Skip hann. Já, já. Skip hann. Samþykkt. Ég vil. Skip hann. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Sækið fram. Skip. Samþykkt. Ég vil. Orðstjáttar. Skip. Ég vil. Skip. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Hver þar? Samþykkt. Skip. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Skip. Já. Orustu. Skip. Ég vil. Tilbúin. Já, orðustu slag. Skip. Já. Já. Sækið. Tilbúin. Já. Rás. Tilbúin. Já. Sækið. Fram. Skip hann. Skip hann. Samþykkt. Tilbúin.
Satt. Já, já. Skipan. Ég vil. Satt. Skipan. Satt. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Applaus. Já. Skipan. Samþykkt. Applaus. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Skipan til orustuslag. Skipan. Já. Já. Rá. Skipan. Tilbúin til orustuslag. Já. Rá. Já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. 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 Já. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Tilbúin. Já. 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 Ækið fram. Skipan. Til orustuslag. Skipan. Já. Já. Rá. Skipan. Tilbúin. Til orustuslag. Já. Rá. Já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Já, já, samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil orustuslag. Já, tilbúin. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Til orustuslag. Já. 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 Ég vil. Já. Já. Ég vil. Til orustuslag. Tilbúin. Skipan. Skipan. Grjótsveinn.
Tilbúin, tilbúin, sætið fram. Já, já, samþykkt, ég vil, samþykkt, ég vil, samþykkt, ég vil. Ha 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 ha!